Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 taríke Jun 2018, añí Nur Hawa Alom. Onoráre Rohingya Mukor TV-r hóbor hoiyum. Foila cúrut mazé Rohingya Urdu Khan beci support gore, beci ador gore Rohingyare. Ibar hotá 2 minit hanik. Ar dusra Aung San Suu Kyi-r kissú hotá, ar tesra Arkanor bútoror mamalar kissú hotá, ziín niki Bormar hókumote hoiyé, aró kissú ziba niki kukuji hoódde, ziba 88, 88-or cóngta eskuilla fuaindor gong song, híte kissú Rohingya honna loiyóre aziya haliyar bútore video ekkán WhatsApp-ot duñredde, yián ebbere age. Iín loiyóre kissú hotá hoiyum. Foila cúrut ziba niki Taiyub Urdu Khan, macállah, Allaye rahámot gorouk. Behtor Rohingyalla buliyóre fura duniyar zedún mumen ókkol asé, mumenolla buliyóre behtor manúic, mumendari nizeu gore, asíyo héndilla baf. Hás goríyore Rohingyare tará 2012-t zeéñtte maramari óiye Aikkafot mazé, héeñtolota tará bou zamai. Honikiye saito no zaite, bou bouye Aikkafot zaiyóre Rohingyare loiyóre berai doriyóre handa haçi goijjé de foila cúrur manúic. Toi behtor, Allaye rahámot gorouk, Rohingyare beci sa, ar aindó saibó de yián ekkán, Rohingyare ador muhábbot beci gore, aindó goríbo de yián ekkán, beci Rohingyar torfótti acá, ar Rohingyaye beci duaiyó gore, hás gorí añí nize udda. Behtor. Yar bade zaiyóre Aung San Suu Kyi-r hókumot. Ar yar bade zaiyóre kukuji hoódde ziba uggúa 88-or, 88 hortal óiye de, hortalor uggúa party asé, mani Central Bank goijjé de ibar uggúa party ziba asé, ibar party híbar uggúa gong song. Tóile te Rohingya fonnare loiyóre, te boyan, kissú Irrawaddy mazé, kissú de asé, te hodún hotá ainné. Te hotá ainné de híin ekkíni gorí age fúno. Te hotá ainné de hotá híinot mazé beci, ítara ebbe no buzér bóle Rohingyar elomor babote hotá híin. Rohingyaye Unicode keéngorí goilló fonna ibáre, ar ISO keéngorí goilló fonna ibáre, eén doóñr doóñr decwala manúic udda óran ói zagói. Rohingyaye ISO hoódde, ISO lombor keéngorí failó, Unicode keéngorí goilló, endila goríyoré hítarar buzónor baár kúle. Tarár buzónor baár kúle buli hoiyóre aziya de asé, ceiya gorér giyai. Dui tin din fán yiántu kilif ekkán gurér, furano kedde noiyó, mogor beci dhoóñr. Uggúa fola gaákor bútore yá uggúa gaák añára lof failam. Kiyá hoilé beci dhoóñr maincé ekkán cis ekkán norom óggoi, hórossa óggoi, dhoóñr maincé ziyán ekkán cis gaat de, híyan dami. Ítara ziyán dóre, híyan kimoti. Tóile añárar gín Unicode keéngorí goijjé, ISO keéngorí óiye hoódde cis íbare tará, Irrawaddy telibicónot aiyóre mastor Iqbal ói tel ói, kukuji hoódde híba, aiyóre mustokil híyanor uore beci báfa sinta goijjé. Aró ki hoódde, hítara Borma fonnar mesal diyé. Borma fonnar mesal diyé. Borma fonnar mesalor mazé yó kissú giya asé. Hoódde Borma fonna loiyóre de Mog fonna loi hondila, Douwer fonna loi hondila, héndila mesal diyé uwa. Hoódde ki, Cáñçiya loiyóre, Ruáingga loiyóre fonna hondila, hotá hondila. Eén hoór. Toi Murung maiyafuattú fusár goijjé ar hoódde Murunge hoódde, Ruáingga hotá hoité hoité Murungottú bóle Muruingga hotá hoódde háñzi giyói. Sammuá ókkolótti Sammuár hotá háñzi giyói, elaka inor mazé Ruáingga hotá hoité hoité, Ruáingga hotá nohoór, Bangali hotá eén hoór. Toi ya hoódde Bangalittí Ruáingga óigiyói de, Ruáingga fonna nelai de, Bangalittí bóle Ruáingga óiye, Ruáinggar fonna nelai. Tóile ki hoódde, Bangalittí Ruáinggar fonna óiye mane kukuji hoódde. Kukuji hoódde zibá ítar nam yián. Kukuji ítar nam íte hoódde. Tóile hondila mesal hoódde Bangali fonna loi Ruáingga fonna loi ekku dóilla. Hoódde fonna íba agottú hondila mesal diyé de hoilé Rengunya loiyóre Aikkaiffa loi. Arkainna loi. Rengunor mazé fonna zibá, Arkanor mazé fonna íba, lekin Arkanor hotá íba Rengunor mazé nobuzé. Hom buzé. Rengunor fonna zibá, Douwer fonna íba, báca uggúa fonna dóilla, lekin Rengunor báca íba Douwer mazé nobuzé, Douwer báca Rengunor nobuzé, héndila héndila hodún íte mesal diyé. Hoódde mogor fonna uggúa, hotá uggúa. Íte hoitó saádde yián ki? Fonná uggúa, hotá uggúa, dewuye loiyóre Rengun loi hondila, Arkan loiyóre Rengun loi hondila, hoóde fonná uggúa, hotá uggúa, lekin hoóde buzár mazé bec kom gorí félaiyé dé. Elakai hísafe. Te iyá yó hoóde Ruáingga loiyóre Cañçiya, Cañtga loiyóre hoóde uggúa báca. Ruáingga loi bóle Cañtga, Cañçiya ziyán asé, yían loi bóle uggúa báca. Toi uggúa báca zettót, hé uggúa bácar mazé, uggúa báca híbare Ruáinggaye Cañtgar bácare de asé naddiyaiyóre, Ruáinggaye Cañçiyar bácare de asé giya ainné dé, Ruáingga báca banaiyé dé. Keéngorí banaiyé hoódde híin ítarar bóle busór baár kúle hoódde gom gom dece, gom gom kompani uddá ecób ham ín gorí nofaré. Foicár zur lage, demakor zur lage, torikar zur lage. Ítara keéngorí banaiyé bóle, hoóde híin keéngorí banaiyé yían busór baár kúle. Lekin hoóde fonná ek dhoilla, Ruáingga fonná, Ruáinggar hotá loi, Cañtgar hotá loi, ere Cañçiyar hotá loi ekku dhoilla. Mogor buzót mazé ekkána gorí hoóde bec kom. Ítara hoóde aziya Ruáingga kualadde Cañçiyar báca loi ere enkor. Cañçiyar báca loi bóle añára Ruáingga kualadde, añára uá ki Ruáingga noó. En hoitó saádde híte uá. Lekin hále ki hítarar, añárar fonná zettót mazé hítarar demakor baár kúle. Íte kompiutarot gorí, leptopot gorí cisí anainné. Leptopot gorí cisí ananiyóre héçe dahár. Hoóde ítara hoóde, akéri hoóde, uggúa bácare bicí estemal goijjé en hoór, Inglic bácare bicí estemal goijjé en hoór. Mane, héçe kissú barai, bazai uzai, barai urai diyé, uottí nicottí kissú ditiyóre hénguri hénguri goijjé en hoór, ínore estemal goijjé en hoór. Hále ke, hítar buzór baár kúle añára keéngorí estemal goijjí din. Ruáinggaye, Ruáingga fonná hondila, Ruáingga fonná hocót bosór óite asé, hoóñt tolota asé, Ruáingga fonná añárattú nelai félaiyé hone, hás goríyore tará añárattú Ruáingga fonná, Ruáinggar hotá nelai félaiyé dé. Lekin durai di féladde, tarár ki forai foraiyóre durai di féladde. Kiyólla beci derir bosór óite cúru gorí Ruáinggar izzotor uore dhábba lagai félla bóli akéri tará sekcon hoddúr uddá lagaiyé. Uggúa bou, uggúa bou zamai hoóde razi óile átot dóriyóre Ruáinggar lebasor baár kúle hoóde ezzonore ezzone átot dóriyóre kemot gola goi foribó. Gáñthir mazé gola goi foribó. Ruáinggar lai sekcon hoddúr uddá lagaiyé. Kiyólla Ruáinggar, Ruáinggagiri izzot zaibo goilla neiliyóre baátti. Hoóde bou zamai cúndor gorí dicá gorí átot dóri burhá kúmai, eé? Ezzonore ezzone noó uddá sine, atikká ma fukkulottí uggúa, fusíngkulottí uggúa, goru dunúa dola goríyore, giya diyé fán goríyore, héene dola gorédde hon farattí hontí bou uggúa aner híba aniyóre bóle motta. Hoóde dunízone fóñti añçiyóre, hoóde zaga ezzonor bafor uddá ezzone nosine, maa baf nosine, beci issá añára ikká duror dhárottí bou anúa sói boi háibar fán dicá gorí. Kiyólla duror bou óile, engori bafor górot zanaiyó nofaré, eçé ala atta mari fare. Hétolla bóli óto noó uddá sine héndila, héndila bou ain hodún áte dóriyóre bóle motta kemot golon goi gáñthir mazé. Éçe fusár goríbo tui taré keéngorí loóde, muhábbot gorósde né náki keén de fusár goríbo. Ín óilde Ruáinggar, Ruáinggaré, Ruáinggagirittí, Ruáinggar izzotottí, Ruáinggar háselotottí bair gorí féladde añáráre. Hoddúr foijjonto loigiyé loizaite loizaite. Uikká ikká hoóde becára gorí nofailleyó yiánte mojburi ham. Uikká ikká becára gorí nofailleyó yiánte ham mojburi ham, yiánte ítarattú biya cádi hámaha gorá foribó. Tóile yían mazé óile añárar gírat goli baiccó tóile kissú gorí fari né saiyóre. Héen hoiyóre héçe uddá sekcon Ruáinggalla bóliyóre pawar lagai dillí. Goijjé, beci deri fán goijjé, bout bosór soillé. Tó akéri yián hoitó saidde, añáráre endila Ruáinggar lebasottí torikattú loigiyé dé óde Bormar hókumote de Mogé. Bormar hókumote de hone Mogé. Te aziya zodi tarár buzónot no aiyér en hoilé, yá íba ki añárálla areggúa kéladde, náki areggúa kélaibolla kucíc gorédde, náki kélai félaiyé dé, yián gom gorí buzé dé hotá. Tóile, ibá óilde Kukujir boyan. Kukuji óilde 88-or Gonsong zibá asé, 88 ma hortal goijjé dé, éçe Gonsong ítara hozzon asé, éçe bútottu ezzon. Hí Tedoron mane óilde híro boni zongói. Tedoron titiyo ítara uggúa Bormar mazé gone de manúic. Tede añára Rohingya language loiyóre tazaraf gorón, ítara checking, beking, omuk somuk gorón, híin loi alusani gorón, fiyañstani gorón, bafa sinta gorón mane óilde añára kabel on. Rohingya kabelot foóñson, tará híin alusanat gorón, mane alusani gorón, mane mocara gorón. Behétor. Abar duniyai olaiye, arekkán ciz ainné duniyai olaiye. ICC kuthor torfóttu 27 tarík fán thaim diyé, Bormar ó zoltúe zibá asé, ibáye de asé ekbare cancel goijjé. Hoó de añára zettót ICC mazé nái, añára yián loi elói nogoríyum, añára mone hoilé, 27 tarík degói, mone hoilé de asé 35 tarík degói, honó forok noforé, en hoiyóre. Hotá hoibar ezazot asé ítattí. Ó zoltúe naingendo thaiming yúngottí de asé hotá hoinna. Toi e 25 tarík, 27 tarík hínor honó forok noforé, en hoiyé aní tará uggúa nizam mari dekké, mocara bútore bútore goillé yó, tará nizam mari roiyé. Lekin taré bicí maincé nizam mari ara baiye duwa. Toi ICC kuthólla 27 tarík fán thaim diyé, 27 taríkor bútore keén goríbi yián sual fusár goijjé. Lekin iyé ó honó action óibo de yián to honó dahá nozar. Kiyólla, ítara loi, uitara loi, uitara loi, tini party loi, Bangladesh party, zibá Bormar party, ICC court, in bout dure. tuaiyóre abbar dola gorí ham íba gorón hoó de kiyólla kiyé héngorí no dure. Héngorí bor Ruáingattú honó modú no zorer, hone ki uggúa manúic ettefak ó nái. Ham yían óibo hoó de yían beci Allar rahámot, Ruáinga beci zodi Allaré dakiyóre zodi meri zobinot lama félai faijjé de óile tóile ar Allar rahámot óile. Kiyólla Bormar mazé goríbo de yían hoóñtte Ruáingalla kissú ham óit fare, din honnúat. Zeéñtte niki Aung San Suu Kyi 3 bosór farai giyé, aiyér de 2 bosóror mazé 1 bosór aní táite Ruáingalla kissú ham óit fare, ítara eri di fare. Duniyalla support olla buliyóre, nombor faibolla. Aiyér de 1 bosór aní táite kissú ham óit fare, duniyawala support olla, bolke yían uddá buzonor baár kule, kissú ham óit fare, duniyawalattú support loibolla, decótta zeén óibo goyeng hoiyóre, zodi se lo, tóile óit fare, no óile abodon ói no fare. Kiyólla, ei maifua íbaye Aung San Suu Kyi safi zani baade, ham ín gorér de hoilé, ze honó uggúa maincé buzi buzi ham gorér, suale sual dite, suale sual dite, buzi buzi ham gorér en hoilé, híbare gat dite beci muckil. Taró 11 zon boi roiyé de filor mazé. Ítarare kélaiyóre gas don hoó de beci muckil. Tóile ICC court ola yó ar duniyar zeto dóilla court asé, ín beggíne yó hítarare gem dibolla cóo cóo bafe kiyólla tarár fiçottú background dhoóñr asé. Ín beggín milaiyóre añára ki gorim? Ín beggíne uzan hoibó, cúzan hoibó, Ruáingaye ki goríbo? Ruáingaye ki ar zonor andar uore zaiyóre umboibó? Hone uggúa anda faijjé, tuaitté, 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 tuaitté anda íba faiyé, mottor tin sair zon umboi giyóre. Anda hone faijjé, yíanor honó forok no forer. Anda hone faijjé, hítar namman loi, tin sair zon yíanor mazé 200, 10, 20, 50 zon, 100, 200 zon manúic zaiyóre, uitar andar uore zaiyóre umboi giyóre, dicár goríyore, só fúçaibolla kucíc gore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.